Jotono lamsogo ani Kokborok ST YouTube channel o. Chwng tabuk khe nailainai BA first semester Kokborok major paper ni, Sir George Abraham Grierson bai swijak 1902 theke 1828 bisi jora je swijakmani a bijap rokno chwng tabuk nailainai. Bini je bijapni mung tamo tei bini sino tei beton chart bahai khe swijak kha, amo rokno chwng pura video ni bisingtwi nailainai. Norok video no paithak jora naidi tei video no chajak khe like tei channel subscribe bo khlai ribaidi. Phaidi hwnkhe chwng tabuk chenglaisinai, puila no tongo naidi G A Grierson bai swijak bijapni mung tamo. Hwnkhe phirokmung tongo naidi, G A Grierson bai swijak bijapni mung wngkha Linguistic Survey of India hinwi. Hwnkhe naidi bini bijap, bo je swilangmani o bijapni mung wngkha Linguistic Survey of India hinwi swijago. Tabuk khe chwng bini chart nailaigano. Yang chart de tongo naidi Sino-Tibetan or Tibeto-Chinese hinwi. Sino-Tibetan or Tibeto-Chinese ni abo hai khe swipaikha hwnkhe oroni bedek ongkhorjak, puila no duita bedek ongkhordo. Duita bedek de puila khe tongo naidi Tibetan Burman tei Siamese Chinese hinwi. Hwnkhe o de Siamese Chinese ni, chwng tabuk nailainai puila no Siamese Chinese ni duita bedek ongkhorwi phaikha tai waisa. Tamo tamo hinkhe Dai or Thai hinwi, tai kaisa khe tongo Chinese or Sinitic hinwi bedek ongkhorkha. Hinkhe tabuk khe nini yang khe tongo Tibetan Burman ni. Tibetan Burman de o chaita bedek ongkhorjak tongo. Kaisa khe tongo Tibetan, tai kaisa khe tongo Himalaya, tai kaisa khe tongo North Assam, last o khe tongo Assam Burmese hinwi. Hwnkhe naidi chwng tabuk bini je chart obono pura line to line norokno pura bujai sai khna rwnai ang, norok video no paithak jora naidi. Hwnkhe naidi tamo saka je Sino-Tibetan, bini je chart phunukmani bo se, Kokbo bosongni ongkhor, borok biyang biyangni ongkhor omo joto oro mano. Hwnkhe naidi tabuk khe o Tibetan, Himalaya tei North Assam tongmani o jaga naidi North Assam ni tai kaisa bedek ongkhorjak. Abo wngkha Akhai, Abor, Adi, Mari, Dafla, tei khe Mismi, et cetera ba ityadi omo hai khe tei kwbangma tongo hinwi sao. O North Assam ni. Hwnkhe ta khe tei Assam Burmese ni bo duita bedek ongkhorwi phaijak. O duita bedek wngkha kaisa khe tongo Bodo Naga, tai kaisa khe tongo Burmese, Kuki, Chin, tarpore khe wngkha Kachin, Lulu. Hwnkhe omo hai khe bedek ongkhorjak tongo. Hwnkhe o bedekni se o je bo tei ba, sorry, Burmese, Kuki, Chin, Kachi, Lulu hinwi oroni tei kaisa bedek ongkhorjak. Hwnkhe tei Bodoni bo duita bedek ongkhorjak. Hwnkhe chwng tabuk puila nailainai Burmese, Kuki, Chin, tei khe Kachi, Lulu oroni porigano chwng Kuki, Chin, Lulu, Kachi, Ul, Burmese or Sikpho. Hwnkhe omo hai khe kaisa nongkhorjak. Tei yang khe Bodo Naga khe tongo naidi. Bodo ba Boro, Bodo. Tei pore khe oro Kachiri, Dimasa, Garo. Yang khe tongo Rabi, Lalung, Tipra, et cetera omo hai khe tongo. Tai kaisa khe tongo, yang side o khe tongo Naga. Hwnkhe tabuk khe naidi, oroni je ongkhormani, je Kuki, Chin, Lulu, Kachi, Ul, Burmese, or bai Naga ni tai kaisa bedek ongkhorjak, amoni mung wngkha Mikir. Tini video aswkno paithak, jotono hambai video paithak jora naimani bagwi, jotono next video tai kaisa tubui phainai norokni bagwi teibo chart tongo, jotono hambai.